Tragèdia eris in Sestu ube unu pitzinnu, Lorenzo Corona, de chimb'annos, est mortu afocadu dae unu bucone de mànicu. S'incidente est capitadu in domo a ora de sas oto e mesa de sero. Sos genitores ant mutiu deretu sos sucursos, ma sas conditziones de su pitzinnu sunt pàssias grave dae deretu. Su personale de su chentedecheoto at liberadu sas vias respiratòrias e fatu manovras pro lu torrare in sensos e ant traballadu pro prus de baranta minutos, ma sos isfortzos issoro non sunt bàssios a nudda. Un'abisu impicadu a su muru pro sos utentes, pacas rigas pro nàrrere chi b'at àpiu problemas a s'ispessada, firmadas dae su diretore de su repartu Antonio Cicalò. Sa comunicatzione cumintzat chin sa frase genitores istimados e sichit nande chi su servìtziu de prontu sucursu pediàtricu non s'at a poder prus garantire. Dae una paja 'e dies duncas mannos e minores an a dèpere andare a su pronto sucursu generale. Sas resones? Sa mancàntzia de dutores ispecialistas in gradu de garantire turnos de sichiu. Su repartu pediàtricu abarrat operativu, ma no at a èssere prus autònomu in casu de urgèntzias. Pro sos pitzinnos chi arriban a su prontu sucursu, pro sa valutatzione generale cheret nàrrere a pejorare meda su livellu de assistèntzia, fintzas ca su prontu sucursu est zai in afannu pro supore 'e zente de bisitare, custrinta a isetare chi la pichen in gàrrigu oras e oras. Campos allagados e incunzas pèrdias, impossìbile a semenare. Est custa sa fotografia de sas campagnas sardas corfias dae su tempus malu. Si si cussiderat petzi su mese de jannàriu, non proghiat goi meda dae sessantachimb'annos. E a pustis de sas sicagnas de istiu, como est s'abba a aterrare su cumpartu agrìculu. A dare s'allarme est Coldiretti Sardigna, chi in Samassi custu manzanu at riuniu su Cussizu regionale de s'assòtziu in unu de sos locos prus corfios de su Campidanu de Mesu. E como si contan sos dannos, semus a prus de trinta milliones de euro pro como. Intre sos campos chi an àpiu prus dannos cussos de iscartzofa, ma no andat menzus pro sa produtzione de arantzu, limone e mandarinu. Como chi su mare est calmu torran a cumintzare sas chircas. In Santa Maria Navarrese, su cuartu nùcleu sommotzadores de sa Guàrdia Costiera de Casteddu est operativu. B'est fintzas su ROV, unu sutamarinu teleghiadu de sos prus modernos chin telecàmeras e istrumentos de pretzisione capassu de falare a trechentos metros de profundidade. E si torrat a ube su pescherecciu Luigino est afundadu duas chidas faghet, dae tando peruna trata de sas duas pessones afocadas, su cumandante Antonio Morlè, chimbantatres annos, e Enrico Piras, sessantatres annos, ambos de Tortolì. S'undichi de frevàriu su mare fit agitadu meda. Sa barca, a pustis de s'avaria, est abarrada in poderiu de sas undas, An chircadu de poderare sa fùria de s'abba, an dadu s'allarme a su Zeus, chi fit a paca distàntzia, e an fintzas chircadu de addasiare sa deriva calande sas astas de sa pisca istràscicu, ma a cantu paret una s'est arregrada e s'unda ch'at trabentadu sa barca chi est afundada in pacos minutos. Su cumandante est abarradu in intro, Piras si ch'est ghetadu a modde, ma che l'at trabentadu sa currente. Dae cussu mamentu prus nudda, ùnicu bivu Antonio Lovicario, recuperadu pròpiu dae su Zeus. De su Luigino an acatadu petzi su localizadore de emergèntzia a una ventina 'e chilòmetros da ue est afundadu. Como sun indagande sa Procura de Lanusè e s'Ufìssiu Circondariale de Arbatax. No est chistione petzi de nùmeros ma de supravivèntzia. Su documentu Economia e impresas de sa montagna, in curu de s'Ufìssiu Istùdios de Confartigianau Sardigna, mustrat sa mapa de su corazu, tremiza e seschentos impresas minores e mèdias chi òperan in sas zonas de monte de Sardigna, unu cumpartu chi faghet unu faturadu de seschentos otanta milliones de euro e chi dat a manicare a prus de setemiza e chimbichentas famìllias. In sas pinnicas de custos datos difìtziles s'acatat unu coro artesanu chi non si rendet e credet in s'identidade e s'iscummissa de chi at detzisu chi sa traditzione podet e depet diventare un'economia globale, moghende dae sos territòrios nostros a dispetu de sos problemas de sos trasportos, de s'ispopulamentu, de sos servìtzios chi mancan e de s'arriscu idrogeològicu. Sas impresas artesanas in custos locos sunt presìdios contra a s'abbandonu, nat Pietro Mazzette, segretàriu de Confartigianao Nùgoro e Ozastra, chi pedit fiscalidade de vantàgiu e finantziamentos a fundu pèrdiu pro chie poderat. isperat in sas biddas de montagna, ca cada buteca chi tancat no est petzi una serranda chi s'abbàssiat, ma unu cantu de Sardigna chi rughet in s'ismènticu.